mayamgi numainabagidamak leijariba Makhal Mathel Manipur channelna mayambu ikoknona khurumjari ngasisu mayamgi ngaihak pathanabagidamak mamangthakta tahanjakiba Manipuri horror story Amaiba Chituran hariba wari adugi mari suba tangkak mayamda khudol tamjari masigi matung haujikti Amaiba Chituran imungda laikhraba matung boyaisu mayum lomda halakli mayum yawuga boyaina mahaki mamada yamna luba wari ama sagadaba lay ima haiduna mahakpu kaushili matamaduda boyaigi mamana kari wafamnuni ibungo haiduna hangli matamaduda boyaina mahakse lairi pakta chattaba yadre ima lairi pakta chatlaga mapabungbu unarugi mapabunga sakhang maikhang narugi wari watai kharasu sarugi haiduna mamadagi ayaba lawri matamaduda boyaigi mamana wafamado yaw haiba yadre masidagidi boyaina ima amukati yabiyu haiduna yamna kana ningai tawduna hairi adubu boyaigi mamana suya yaw haiba yadre masidagidi boyaina imana yadrabasu aidi sungsoi soidan lairi pakta chatkani aduga amuktangdi sang yenglugani haiduna wasakre wasak adu tabada boyaigi mamana karino nahana khali basibo ai wa haigi munataw nahaki napabung adusu lairi pak chatpagi lambida thawai mangkhribani maramaduna nahaksu soidana thawai manggadoribani Amaiba Chituran khwaidagi haiba lairipak chauba amaibani haijarabasu mahang lairipak tagi porakpani haiba polam amata mahana piba ngamkhidabani Amaiba Chituran lairipak ta chatpa ngamba amaibara natragana chattabara haibase kanana su khangmanati masana haijabani maramaduna nahaksu chatluganu ariyamada napabung thawai mangduna tokani adumna hairapda boyai ima ai chatningba langtaknaba sumasum henkalakli aisu jingnaba sumasum phoroklibani Amaiba Chituranna aigi pabungbu lari pakta chatlanduna mahakna chatpang ngamdabadu pabungdona chatlallaga thabakadu mahakna pangthokhallibra haidana phareba amabu wari ai chattabadi suya yadi aduga ai pabungumna siragadi sungan haloroi phareba pothabiyo asomna hayamlaga boyaidi mahak parap thokre matamaduda boyagi mamana hai ngausinagano aidi nangna asani nang leitrabadi aisu leiroi haiduna mamado kaptuna haihori masigi matung haujikti numidangi matam mosilakli boyai kari tawudabaro haiba tawphom khangdi chachira chakumchira mamana haibasi yasira natragana lairi pakta chattuna mapabung karamna sibano haibadu khangdok lubana phagadoribra haiduna mahak mawon khallibani matau asumna khanba yaba khallabagi tungda boyai sungsoi soidana chatlaki haiduna lepkhre asumna charangada leiringi matam maduta makoigi yumgi maning mayada dung chatpado amu haurakli hata mukti boyai khangni boyai krano haibase khangal lagi khalladuna boyai mapanda parap thorakli adum tholaklaga boyaina leiwa ama sonduna pok khuba ahumla khuri aduga phamtharaga laimai aduda khudombi aduna namlaga chakra amagumna tamna lairi adumna lairaga mahanal murum lewadu solakpada mahaki manakta laimu ani leplari matam aduta boyaina hai nang asisu lukendro na tharaklibro adumna hairakpada laimu aduna hoi tharaklibani mara nabu ngasidi halu sodana hairi adumna hairakpada boyaina phare lao adu chalasi lao asumna hairaga laimu adubu mahakna trap launa paisallaga khutum tasanduna puruga lakli mahaki khubak nungdana laimu ado kanna paisanduna phanun thamlibani laimu adu nanthoknabagi damak yamna kana honari adubu ngamlamdi boyai lokendrogi manak tamna ahing aduda murum lewa khara sonduna thuna yangna lakli somda lokendro gari rone aina thakiba laimu aduna hauju phawa nanthokpa ngamdribasin kadai damuk chapliba jano asumna khallaga mahak yamna kana lewa sonduna leiringai boyai do lokendrogi matungda leplari matamaduda boyaina lokendro haduna kaurakpada lokendro khakbrek khangduna tungda leithokna jenglakpada boyai kutum tasallaga leplaga leirami matamaduda lokendro na boyai kaidore na kai hainingi nangbo asumna hairakpada boyaina paaduna porakliba laimu adu lokendrogi mathabak tamna yamna sapu kana thomjallakpada lokendrogi thajin adu thaduna ngarangi matogum amukasu paithokuna mahak tari
China khul aduna ngawman khibana Lokendro wakhan mangge toribani thawak soron ba yadrei thawak ipum changdabagum hat phirak puna mak sagai-rabagum China khul ngawman khibana mahak sor hon phawang ngamdana sugatuna yamna wana khangli adumna ngahak khanglaba matungda sor ado yamna wana gi launa chingkhali aduduga sor tamna holaga boyai karigino nang adumna tawriklibadi adumna harakpada boyai Lokendro ke manaka changshalaga Oza na aingondagi hena haiwiram bayai matung munau sugum thabakche tawbirakanu angang macha yama taba thabakni ai hojik aruba thabak ama tawnabagi damak chem saribani maramaduna oza ai gi ifamda dugumba lura ba mahi chang yengbirakanu asum na harakpada Lokendro na ai nang oza maiba Chituran da mahi tambadagi yamna haire aduna nang aingonda napan kare natro oza napan kai haigina bu khangera Natragana, aingunda kairona na khanbadu khalu aduga aingunda yetpirakanu ai aruba thabak machat nanabagi damak thorang tawdun leiriba Amaiba bani aingunda matam manghan bikanu oh nangsu lari bakta chalu haire natra adudi mataw karamna ojana khangniba ai su Amaiba Chituran da mahi tamba yaba tanamlaba Amaiba mani nang kayamu yamna hairabagi haibada aina sum sang yenglibani Nangondagi aina haiba asuki matik helibani yengu thajadraga asumna hairaga Lokendro na mahaki makut adu dalaiwa ama solaga mahaki mathada nanthakibada mongonda phangliba China adumak boyai da phangkhri Lokendro di karisu tawkhidre boyai do lepa ngamaktabadagi paktharaka mahaksu Lokendro na hojik sujallaga laikhiba dugumna lairi masidagi Lokendro na hai hawgalo yare asumna hairaga masada tok launa phurubada China kolpuna muk mangkhri Matamruda khangli boyaisu Lokendro se kaya ki matik haibagi haibasi matamruda Lokendro na ta Chituran hariba maibasida aina matam khara tamlingai mahakna haribasi lari bakta chatningbra haibasini matamruda aina chatningi hingna chatpa yagadra haiduna hangrabada mahakna susoi yagani mahak chatluri haiduna khumlakhibani madugi matung aina Amaiba Chituran gi manakta chatura Lewa mantra tamlaba matungda lairibak chatnabagi mantra su tamki lairibak chatkataba khara watli numit humni ta ngaire haiba matam aduta ai oza Chituran gi mayumda nongma numidang ama chatkhi aina adumna chatpa matamda Amaiba Chituran laimu amaga wari sanaraga leiramki aina haribasini nangna handak aina tharakadoriba Lokendro hariba angang asai nangna loksingadabani aduga nang ayana kibig matungina ay ki punsi ay ki sahi asay sangdu hangadabani adutuga nahagna tawgudaba thabakti ay na hayrak adu khatamak tawgudabani chalo oza Amaiba nang na hariba thabak adu ay sodan makit tawjagani nahagna tharakdibasi ani suragani ngahan muksu nahagna yui ama tharakkrabani mahak hawjik ay ki inakta lengdana tumak leiri aduga hantak tharakaduribasina Karamba ai namit khudingi ai gesida lewa tamba lakliba Lokendro dana angang amalai maduni oh yamna fare adubu mahakpu tharku matamdadi mahakse khara fajana tambiraga thadurokpiro natrabadi sinabadam nungaiti fare chatlo aduga nongonda ina haigadabadi aina haikhibidu kawba yadiko asumna Chituran amadi laimu ado wari sanakhribani aina wari singadu tarubadagi ai Amaiba Chituran gi manakta amuk hanna chatkhidre Amaiba Chituran aina chatkidaba numit adudagi mahak yamna kana nai haiba paw takhi mado atai karimtagi natti Chituran na oidaba ngangba adugi damak mahakna sisinariba laimu aduna mahakpu taba makhai phukhibana hawar ka khatpa ngamdana mahak nakhibani madugi matung kari haina rabono khangdi tamna phagalaktuna mahak kasu thudokpa tawkhidre aduga nahak amuk thengaduna nahak ku mahang lai pakta tharnabagi damakta taloklibani adumna hairakpa aduda boyaina aina oza Amaiba Chituran da thamloriba thajaba punamak loinamak manglaba mangwa tabani Chituran jamna phattaba maibani na khanguko phare oza ai chacharage asomna hairaga boyai chatkri matamatu Lokendro hauna noklaga tas kamdobi amadi aigi
Sumat lang sumatuna chakredana Chituran nahaki yiknaba aina sodana puthokani asum na hairaga mahak hauna nokron lehori boyai do yamna sauna mayum lomda halakli mapabung do Chituran na hatpani haibado khanglakli aduga Lokendro na su mahaku haranaba tawrami haidana wari lisalakpa amati boyai busu haying mahaga lairi bakta chalaba matungda hatkani haibasi ningsing lubada sena hena sauninglakli nongal haningmana masado karino tawrabani madugi matung boyai do nongalakpa ngaina adumak hipthakri tumbati yabanati mawon khalibani somna Lokendro na mahana tawribasi boyai bu sawallaga mahaki manaktamna laknabagi damakta laimu ado tharibani laimu ason basing tharibani aduga laimu singatu mahana adumna phajallaga mahaki manakta porakani haibasi su Lokendro na khangi maramaduna mahangna boyai bu lakpa ngairibani boyai laknaba matungda mahangna haige khaliba tauge khaliba thabak thoram punamak loina haikrabada boyai su thajaraduna chakhiba sida Lokendro mahangna ningjribado mahi yale khaladuna yamna harau hauribani masigi matung mathangi nongalakli ayuk angan baduda boyai iruja maithajaraga mafimro losilaga yamna thuna yangna Amaiba Chituran gi mayumda lakli somdana boyai gi mamana khalibana boyai se Amaiba Chituran da lairi pak chalanabagi lambi amati lewa do lobo chakre haiduna khanduna lehauribani masigi matung boyai Amaiba Chituran gi mayum jorok labada Amaiba Chituran bu kanna kauri matamaduda Amaiba Chituran na imung lomdagi kari noda angang singa sidi yamna sawugum tawida kari amuk tawraba jano asomna khalaga Chituran mapalda parap thorakli matamaduda boyai na khurumlaga oja ai oja da kari ko wafaba matang haijagi haidun lakcharibani kari no hayu tasi oja ai lairi pak chatpagi thabak atu tokcharagi nahak tuklagi haibro hoi oja ai tokcharagi kari su kaidi aina sinongonda haikrabaduni mado siba changba tamba ngamdi haidana to chaluragano kari no ni oja amaiba Lokendro nadi aina wafam masi tokke haibada mahana yarak oi haikibani aduga oja na ilaina yarak libasina karigino oja kaidore karigumba matanga hangjagi kari akhangba hangu naan hek khangba kudimak aina takadoribani aina suhara nangonda haikre aidi kawbusu yawi haidana oja aina khangning libasina Lokendro haiba maibasi khangbibro karigi khangdani aiga ngahawai Amaiba taminarakpa imanabani ne aduga ojana hena hairibasina kamdoriba madugi wari na hak taningbro hoi oja ai tajani la mangolas tanena atana phamlagare wari du sanasi hoi oja asom na hairaga Chituran phak adu da phamli boyai su manakta phak amada phamli matamadu Chituran na wari adu liba horukli matamdu Chituran amadi Lokendro khara miyai chansilakpa sahi nifu khara helakpa matamni makhoi anina Amaiba amagi manakta chattuna maiba tamsi haiduna hainakibagi matungina Amaiba amagi manakta chattuna lewa mantra kaya tamba haunarakhi adubu Lokendro haibagi chang khara watli aduga Chiturandi thudo hendokna hektamak takpaga haigalli maramaduna Lokendro do Amaiba mahapu tamliba aduna na hektamak kawgalli thuna haigande haiduna chairi maram masidagi Lokendro na fare oja adu oiba taragadi ai oja da tamba lakcharoi haiduna numama yamna khanakhi madamadu da Lokendro na tamliba Amaiba aduna haima adumna sawkhinu ni nangbo ai na haibadi na hapu pha ningbagi khara thuna haidana ba haiduna hairiba poni ne asumna hairabasu Lokendro hanna tadana mahak adumak mayumda hankri numit adugi no ngalakpada Amaiba Lokendro maiba tamba lakhiri mahak laktabaduda mathangi ayukta Chituran amati mahaki tamliba oja aduga lonena Lokendro gi mayumda lakhi aduga karigidamakta nahangna maiba tamba laktribano haiduna hanglui matamata Lokendro na aidi haigandaba yamna kawganba maibani aduna aidi maiba tamjararoi haiduna yamna sauna hairakhi matamaduda Chituran gi oja aduna hai aina nahakpu
ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯣꯂꯣꯝ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯦꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤ, ꯐꯤꯗꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯐꯤꯗꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕ, ꯁꯥꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯕꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯦꯝꯃ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥꯒ ꯌꯦꯅꯥꯎꯒ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯒ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯃꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏꯒ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯗ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯅ ꯀꯔꯤ, ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ, ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯉꯨꯔꯒꯦ ꯆꯩꯔꯣꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ, ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯦ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯅ ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯤꯒꯤ, ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯅ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯖꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯀꯅꯤ? ꯐꯤꯖꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯉꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯇꯥꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯕꯣꯌꯥꯏ, ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯪꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯪꯀꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯍꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯣꯛ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ,
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ